Dah đĭ hŏng klei pơhing grăp mnĭt mmông brei ih thâo ƀuh klă kơ tlei hla pŏk hmei răk pla kơ brei leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ta hmư̆ leh thâo klă ƀuh pơñen kơ bi păng hdră kơ tlei hdĭp mnuih pơ lăn anei. Yua anăn tlei anei mĭt wa, kơ hmei kiăng brei ih thâo tiêu chuẩn kép trong chính sách ñu yua người tị nạn của Campuchia. Anăn mrâo hruê anei leh kâo ruê kơ tlei Campuchia mơh, yua anăn ka ƀu pih ôh hlâo pih mmông. Anăn kâo ruê nao tal dua. Ñu yua phần 1, phần 2. Yua kơ tlei anei hiưm pă lĕ, ta ƀuh tui hdră kơ bi păng bruă ñu đối xử hŏng ană ƀuôn sang ta. Pơ tơdah ñu lĕ ta mâo tlei dưi, tơdah ñu lĕ ta mâo kơ ană ƀuôn sang ñu ƀu mâo phân biệt ôh. Yua dah lăn čar ñu nao ký, ñu ký kết hŏng Liên Quốc, leh brei xin quy chế tị nạn ƀơi anih lăn čar Campuchia. Yua anăn tlei anei mĭt wa. Leh dơ̆ng ñu lĕ đầu năm nay, một tập phim đã được phơi bày chính sách phân biệt đối xử của người Campuchia đối với những người tị nạn từ một số cộng đồng dân tộc nhất định vào tháng 5 mă mơ̆ng thŭn 2015. Ƀuh yơh. Quân đội Campuchia đã được triển khai đến biên giới Việt Nam để ngăn chặn một nhóm người Thượng nhập cảnh vào đất nước này. Trong khi cùng lúc đó, Phnom Penh đang ríu rít hô hào những người xin quy chế tị nạn tại nước họ. Ƀuh yơh, hầu hết những người Thượng tìm cách vượt biên từ Việt Nam đều bị trục xuất trở về với tư cách là những người di cư kinh tế bất hợp pháp. Theo nhà hoạt động của Campuchia, không sẵn sàng duy trì được những người xin quy chế tị nạn, một số trong đó về áp bức những người cộng sản lánh nạn ở Campuchia không chấp nhận. Ƀuh kơ tlei anei, ta ƀuh lu lu mta, ƀuh hdră kơ ñu ngă. Anăn ta pơmĭn anei tơdah sa kơ prăk Campuchia ñu mâo lĕ. Anăn ñu jing mâo hŏng tlei ană ƀuôn sang leh dơ̆ng ƀing tơpul khua kơ ñu pô, ñu ƀu kiăng ôh kơ mnuih xin quy chế tị nạn ƀơi anih lăn čar kơ ñu. Ƀuh yơh. Yua anăn tlei anei kơ hmei kiăng pơdŏng đĭ hŏng tlei ruă ruê. Brei ih ƀuh klă, thâo kơ tlei hdĭp kơ ană mơ̆ng tơña rah. Leh dơ̆ng ñu lĕ lu mnuih pơkŏn dơ̆ng hăng arăng ƀuah mơ̆ng ƀing tơpul kiă kriê lăn čar Campuchia. Yua hgĕt ƀu tŭ jum ôh mnuih mơ̆ng tơña Việt Nam dôk anih lánh nạn. Leh dơ̆ng ƀing mnuih lánh nạn anăn ƀu djŏ mnuih đuĕ đač ôh, mnuih anăn lĕ ñu yua lĕ ƀing mnuih áp bức, mất quyền tự do, mất quyền bình đẳng. Ƀuh yơh. Ƀu mâo tlei nuk, ƀu mâo hŏng tlei nuk nua leh ƀu mâo tlei hŏng tơm tư̆ tơm đơr ôh. Ñu đối xử, ñu đuĕ čar ñu či kăn tŭ jum lŏ mơh. Yua anăn lĕ arăng yap ră anei lĕ mâo knŭk kna Campuchia hŏng Việt Nam ñu lĕ jing mrô sa ti ñu hrăm mbĭt sa pô đảng mơh. Pơ anei ta ană Jrai pê ƀuôn sang ta hiưm ƀai jĕ ta jrôk lian ta thâo mơh. Jrôk lian kơ ta lĕ yua ta tui arăng đuč. Ta pô ta ƀu thâo krăn ôh. Leh dơ̆ng nao ƀơi knưl pô quốc tế, knưl ta mă bruă kơ ñu yua anăn Quốc hội Mỹ. Leh dơ̆ng nao knưl nao ur krao ƀơi jơlan Washington DC, ƀơi công viên. Mơ̆ng anăn pô pơhiăp ană Jrai pê ta thâo ƀuh. Knŏng hmư̆ pô pơhiăp tlei Yuăn, pô pơhiăp hŏng tlei Khmer, ƀuh yơh, Malai, Campuchia. Pơ ta mă hla pŏk anăn lăng anăn thế giới arăng thâo kơ ană ƀuôn sang hiưm pă lĕ ta ƀuh ur lĕ. Anăn yơh ta ƀu djŏ ta arăng kiă ti kơ ta, ta kiă ti kơ arăng đuč. Kiăng arăng ngă pơ ta đuč ta ƀu ngă ôh. Yua anăn tlei anei ană ƀuôn sang ta mă bruă, lu tlei lĕ ai, lu lĕ tlei lĕ luh, kơ tlei ƀing phung roh ñu mplư mĭt wa. Anăn yơh kiăng ih mưn leh tuôm kluôm kơ tlei hdĭp kơ bi păng kơ bruă, leh dơ̆ng kiăng kčưm. Ară anei ih thâo, ƀing knŭk kna phung Yuăn roh, ñu mplư kơ ană ƀuôn sang ih thâo mơh. Tŭm ƀing krư̆, dôk sang krư̆ ară anei. Tŏ mơh hruê anei mơ̆ng anei pnăp, ñu ƀu kiăng mă tah kơ ƀing tơpul mục sư, leh dơ̆ng ƀing mŭt kơ tơpul kơ ñu. Ñu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam thuộc thuần túy anei, ñu mâo nao pnŏng tah. Hlei ñu mă anei, ñu mă ƀing mnuih pơrngao anăn kiăng xác nhận quốc tế, xác nhận tơ ñu. Tŭ ơ, mâo tlei rngai tlei đăo leh. Yua anăn tlei anei mei kiăng pđŭng đĭ asăp kơ tlei ruă rơwê kơ ană čar kmar ta, ană ƀuôn sang, brei ih ƀuh klă. Leh dơ̆ng hăng tlei hdriă kơ bruă ngă ană ƀuôn sang ta. Hơnei ih thâo mơh hơnei. Ñu mă hơnei leh ƀing dôk sang krư̆, leh dơ̆ng dôk sang krư̆ leh hlâo đưm đă leh hlâo ƀu kdơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2003, thŭn 4 ñu mă krư̆ ƀing anăn ñu ƀiă leh đa 10 thŭn, đa 7 thŭn. Leh dơ̆ng brei ñu hiăp pơ pala pơ kơnơ̆ng pô quốc tế kiăng xác nhận tơ ñu pô. Ñu mă ta lăm sĕ ñu yua anăn bia đỡ đạn tơ ñu đuč. Ih ƀuh mơh hơnei, tui leh ƀing Ama Wăn anei, ƀuh yơh, ñu blei tui mŭt tơ ñu, ih ƀuh yơh. Ama Wăn anei, hiăm pă pơhiăp khŏm tui ñu, tha ih ƀuh pơhiăp tui ñu leh. Ñu djiê ih ngă ñu drao ih ƀuh. Ama Čuông djiê leh, ƀuh yơh. Hlei leh ƀuh mŭt djiê djiê leh. Hlei dôk hăng ñu kah ñu tip, ñu pơtip biă. Tơpul ta rông dram knam, dram knam ƀai mâo tŭ yua kơ pô biă anăn. Tơpul ta leh asâo thâo kĕ anăn, ñu mĭn leh. Bơ thâo ƀu thâo kĕ anăn sa ƀơ̆ng pĭt, knŏng ñu čem črao djiê, ñu sĭ kơ tăp năng ñu djiê kơ ta yơh. Kơ anăn, ană mnuih ta cộng sản ñu lăng kơ ta, ñu lăng kơ mnuih ôh mĭt wa. Ñu lăng msĕ ta asâo dram knam ñu yua đuč. Msĕ ta lă bia ñu đuč, bia đỡ đạn ñu đuč. Ƀiădah arăng ƀuah kơ ñu tăm hiăm ñu mă kơ ană ƀuôn sang ƀing anei. Ƀing anei đưm đă hlâo dih ñu kdơ̆ng ñu lĕ ƀuh yơh. Ƀing anei nghe lời kẻ xấu xúi giục ñu lĕ mơ̆ng rơngiao vay tiền ñu lĕ. Muốn thành lập đất nước Đêga, nghe thông tin kẻ xấu ñu lĕ. Ƀuh mâo sự thật ƀing anei, brei ñu ih pưp ih hiăp anei tăm ñu anăn. Ƀuh mâo mă čăm biêng kơ ñu hă ñu lĕ. Tơdah mei krư̆ tơ ñu ñu lĕ. Mei krư̆ ƀu djŏ soh tlei bhiăn tui tôn giáo ôh. Mei krư̆ soh tlei bhiăn hăng knŭk kna kơ mei pô, ih ƀuh ñu lĕ. Hiăm ih thâo ngă tơ ñu. Anăn mơ̆ng anei pnăp kơ ană ƀuôn sang ta hơnei leh tơdah ƀing ih ƀuh. Yua dah kiăng mơ̆ng anei pnăp arăng kiăng trŭn tơdah ñu lơ 26 anăn leh ñu trŭn leh pơ dih. Leh arăng mâo mnuih tơ mơh trŭn pơ anih lăn čar Dap Ngư tơ dih. Ñu pia hiu. Mơ̆ng anăn yơh, ƀing ñu brei ñu yua anăn. Pơkăl hăng arăng, tlei pơhiăp arăng. Yua anăn. Ñu thâo leh mơ̆ng đŭk mă mơ̆ng thŭn 2001. Ñu ƀuh leh, ñu pia arăng trŭn, ñu pia ƀơi anih ƀing tơpul đăo gah ñu đuč. Pơ leh anăn gah đăo anăn, ya anăn leh ñu brei ôh, ñu brei ƀu mŭt ñu. Hơnei hiăm pă ñu mă pran jua ƀing tơpul ƀing dôk sang krư̆ sui. Leh kdơ̆ng tăng tết hăng ñu ñu mă yơh, tơ Ama Pôl ƀuh yơh. Ñu mă yơh. Ƀing anăn tăm ñu pưp ñu yua bia đỡ đạn tơ ñu. Thậm chí dah ñu mâo ktang ƀiă anăn leh ñu mă ƀing anăn có thể ñu nao truh pơ čar rơngiao dih, nao đối diện hăng tơpul kơ mă bruă Hội đồng kơ nhân quyền thế giới. Tui kơ mei tui duah tui ƀuh anei. Yua anăn tlei anei mei brei tơ ih ƀuh klă leh thâo pơñen kơ hdriă ƀing knŭk kna phung roh. Kơ ñu mă bruă. Ñu kiăng prai kơ ană ƀuôn sang ta. Leh dơ̆ng lu mta pơkăn dơ̆ng kơ mei kiăng răk brei tơ ih ƀuh klă leh thâo pơñen hăng tlei hdriă. Arăng tơ mă bruă ară anei. Yua anăn mei brei ih dlăng mĭt wa, mei kiăng răk ƀiă jơlan anei. Ƀiă jơlan anei lĕ, jơlan ñu anei, jơlan pă. Jơlan pă anei ñu lĕ, lu mnuih ñu lĕ, arăng kiăng wơr hĕ pih păng kơ tlei soh sat, tlei ƀing knŭk kna Yuăn ñu ngă sat kơ ta, săm pih păng bruă ñu ƀu kiăng ƀu brei ih wơr, či ñu tơngă nao, hiăm mơ̆ ngă tơngă. Arăng klĕ sang krư̆ leh, hiăm pă. Ñu dôk mă, ñu dôk nao điều tra tơña. Ta mei lĕ dôk sang krư̆ ih đom nư ñu lĕ ih soh, ih lĕ soh tlei bhiăn ñu ih krư̆ đa 10 thŭn, đa 14 thŭn, đa 16 thŭn, đa 17 thŭn. Mĭn pih lĕ mĭn anei yơh. Săm mâo. Ƀuh blan ñu yâo, ƀuh thŭn ñu yâo. Jing ih đom nư ñu jing. Yua anăn tŏ mơ̆ng anei pnăp anei ñu kiăng mă ƀing tơpul anei yơh. Ñu yâo sổ đen ñu anei yơh. Ñu brei nao đại diện hăng pô tơpul mă bruă Hội đồng Nhân quyền Thế giới. Ñu pơkdơ̆ng brei ƀing anei, dân ñu yua ñu người thường, người dân bản địa anei, mâo djru kơ ñu sang dôk, ñu lĕ deh đĭ, bruă mă, lu mta anei ñu dôk mơ̆ng, ñu lĕ dôk mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ñu lĕ tui hlue ñu kiăng lĕ, ƀuh yơh. Yua anăn anei ñu lĕ kâo răk lap kơ tlei Yuăn kơ pih păng, ƀing ih thâo klă, mĭt wa, ană tring ƀuôn sang. Anăn ñu lĕ anei, ai cũng muốn bỏ qua cho những tội lỗi của chính quyền Đảng Cộng sản đã dành cho họ. Ƀuh yơh. Lu mnuih, ƀing tơpul đăo, đa mă kơ đa mă thŭn, đa năm thŭn, đa taih, čăm piêng kơ lĕ ƀuh mâo hră mơar ôh. Ăt kiăng lu wơr hĕ mơh. Săm kơt lĕ arăng ƀu kiăng wơr, săm ñu ƀu kiăng wơr, ñu dôk dah nao ngă nao mông anei. Ñu kơ hội kơ ñu lĕ či ñu. Thời cơ chín muồi, tơ ñu ôh mâo pơkdơ̆ng sa mta kơ ñu thâo kơ tui sa mta. Khă dah ñu mă kơ kdih ñu mă mâo wơ̆n, ƀiădah mă pôl. Lu mnuih pơkŏn plei Thái pơkŏn dŏng, djăp tring djăp anih, tŭm kdơ̆ng ñu, ñu đại diện quốc tế tơ mơh. Jing ană ƀuôn sang hơnei ƀu djŏ ƀing anăn ôh, ngă bruă kơ đĭ čar. Ƀing ană ƀuôn sang ƀing kiă rmô, ƀing răng bê. Ƀing đih pơčư̆, đih pơia, ƀing mă bruă hlŭn Yuăn anăn, ƀing anăn yơh ngă bruă đĭ čar yang tơ. Anăn ƀing knŭk kna cộng sản ñu ƀu thâo hluh kơ tlei anăn anei ƀuh yơh. Ñu pơmĭn lĕ, ƀing ană đăo ƀing anei mơi krư̆ anei lĕ ƀing ñu anei dôk djă bruă. Ñu sai lầm. Ƀing anăn ñu mâo djă bruă, knŏng ñu dôk huĭ, sang dôk mă, sang anei yơh. Ñu ƀu dưi ngă, hiưm ñu dưi ngă. Knŏng djă mă boh điện thoại anăn lăng Facebook hĕ, ñu giám sát 24 trên 24 mơh, ƀuh yơh. Si dưi ngă, hlei ngă ară anei. Ƀing phung hđeh dih, ƀing răng êmô, răng bê dih, dôk djă bruă kơ đĭ čar anei. Dôk pơdah anăn tlei soh kơ ñu. Dôk ruă ruê hiăp nao pơdih ƀiădah hiăp anei. Ñu ƀu thâo pŏng lan tràn leh. Khă dah ñu mă ƀing rơgơi knŏng knăk kơ dih, khă dah ñu mă ƀing tui kơ mơ̆ ruê hơnei lĕ ƀing ñu krư̆ lu tơ mơ̆n. Ñu đại diện hŏng Liên Hợp Quốc dih. Ñu kăn tui. Tui kơ hmư̆ mơ̆ng anei pnăp arăng kiăng iâu ƀing tơpul anei yơh. Ñu bưp đại diện ƀai ƀing tơpul mă bruă tlei keh kal tlei bhiăn mnuih. Mơ̆ng anei pnăp. Săm hrơi ƀai, bhiăn ƀai ta ka ƀu thâo ôh jing. Tui hŏng ñu črăp met ñu iâu mơ̆ng thông tin báo chí online. Ñu iâu tui reh. Tui mơ̆ng lăng anăn ñu weh hnŭn. Kiăng pơdưm, leh dơ̆ng kiăng mă bruă, ƀing tơpul djă bruă prŏng. Leh dơ̆ng kiăng djă bruă mă sang jơnum, tơdah mâo djă bruă sang jơnum, kiăng dôk ủy ban, dôk mă xã, dôk mă huyện, dôk mă tỉnh yơh, ñu kiăng tui hnŭn. Tlei anăn kơt ñu ngă, ñu kiăng ih rơgơi, ƀu kiăng ih pơdrŏng mâo. Ñu mă ih dôk mơ̆ng tlei anăn lĕ, ñu kiăng kăn trơ hĭ ih tlei hdĭp, leh dơ̆ng hĭ ih pơkdơ̆ng, huĭ arăng kiăng ñu mă ih anei yơh đại diện ƀai anăp ñu kơ tui kơ mâo pia anăn lĕ, anăn bia đỡ đạn anăn, bia đỡ đạn tơ ñu. Dăp kơning hĭ tlei soh tơ ñu. Yua anăn yang tơ, lŏ pih păng bruă anăn mơi ƀuh mơi thâo. Dôk sang krư̆ mâo lưh, tleh tlan mă. Đa 10 thŭn. Đa săt ñu čŭ 5 thŭn, anăn ƀiă ñu 3 thŭn tơ anăn yơh. Ƀuh mâo lĕ dôk sang krư̆ yua bruă kơ đĭ čar, bruă tôn giáo nhân quyền anăn lĕ krư̆ 1 thŭn mâo. 6 blan mâo. Ya čŏt ñu 4 thŭn dih, 5 thŭn, riêng kơ anei čri 5 thŭn, 5 thŭn pnăp. 4 thŭn tơ mâo, ƀiă đuč 4 thŭn, ha čô ta čô đuč. Dŭm anăn 5 thŭn pnăp anei. Yua anăn yang tơ, pih păng kơ bruă mơi kiăng pơdah đĭ tlei ruă ruê kơ brei ană ƀuôn sang ta thâo răng, leh pih păng bruă ih mưn, pih păng bruă ih ngă, leh anăm lĕ luh hŏng Yuăn plư ih. Yua dah mơ̆ng anei pnăp ñu ƀu iâu mục sư kah kiă kriê Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam ôh, ñu iâu ƀing hlei pô brâo mŭt ară anei, tŭm ñu tui pơmŭt ƀă sa kơ ñu kiă kriê anei. Ih thâo leh, tui mŭt hơnei hiam ƀă, ñu pơgô̆ ƀing mă pôl, ñu pơgô̆ ƀing mă wăn, ƀiă. Brei rơwê sat ƀing ayŏng adei mĭt wa plei pla prngao dih. Yua anăn. Tơdah ƀing anăn kơ ƀu hiăp ôh anăn, anăn kơ mrui cộng sản ñu mluk, kơt ñu mluk lĕ. Kơ thei ñu tui mă krư̆ drei čan ih, ñu tui čăm piêng klĭ kliăk ih, săm tlei pơmĭn ih, ñu tui čăm piêng kăn tui krư̆. Anăn Aê Diê pơmluk kơ ñu ayŏng adei. Anăn ta hŏk mơak pih păng bruă hriă anăn lĕ ñu či rŭng prŏng, leh ta ñu ƀu thâo nao ngă ôh jing, ñu mplư hrăp ti mông. Anăn mông anei kâo ruê tlei pơhing tlah čŭn, kơ tlei ruă ruê.